Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa ora na paʻi tātou i te fārerei paʻi i te poʻipoʻi ʻāpī, e teie mahana hopeʻa o teie hepetoma, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei paʻi i teie hora nei, i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. E, nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na paʻi atoʻa tātou, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, teie hora. E nā reira, ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa mai, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei paʻi i teie taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, e nā reira ʻoutou tē rātere nei nā niʻa i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei paʻi, e mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here, pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i te fārerei paʻi i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou, Mami Germaine, ʻia ora na tāua i te fārerei, e tātou, ʻia ora na, Claude. E, nā reira atoʻa tō tātou taeaʻe ia Isidore. E, ʻia ora na. ʻIa maitaʻi tātou i tō tātou fārerei paʻi i teie hora nei. E, nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, nā roto i te pure a Mami Germaine. Fānau, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia, e te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe i tono mai i roto i teie ao, arataʻi ai te mau taʻata atoʻa i te parau mau, te parau tiʻa. Māuruuru maitaʻi te Fatu, tae poupou faʻahou mai mātou i teie taime nei. ʻIa ani faʻahou nei mātou tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoe e te arataʻi ia mātou te mau taime atoʻa. Nā tā ʻoe ra parau mau e tuʻu mai i roto i tō mātou mau vaha atoʻa nō te haʻapuroro roa atu i roto i teie tuhaʻa fenua parauhia Pōrīnetia atoʻa. Nō reira e te Fatu, ʻia nehenehe te pae ʻia faʻaroʻo mai i tā ʻoe ra parau mau, e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro e parau ia rātou atoʻa. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, nā rātou hoʻi e haʻapuroro atu i te mau parau moʻa atoʻa nō ʻō mai ia ʻoutou i tō te Atua. Fāriʻi pōpō mai tā mātou pure, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē hinaʻaro nei i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niuniu, 49 45 59 e 60. E ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tē faʻaʻite nei tā tātou haʻapiʻiraʻa 13 nō teie hepetoma nei, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, te ʻōparau, tē nā ʻō ra e faʻatiʻa faʻahouraʻa hopeʻa o te hōʻēraʻa. E tē parau nei ʻo Petero 2, pene 3, te ʻīrava 13. Tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī, i tāna i parau mai ra, i te vai mauraʻa o te parau tiʻa ra. I muri mai, hiʻo mai na tātou te pāpūraʻa o te hoʻiraʻa mai o te Metia. I muri mai, te parau fafau o te faʻatiʻa faʻahouraʻa. I muri mai, te tiʻa faʻahouraʻa e te mau ʻatiraʻa i faʻaʻāpīhia. E inanahi nei, faʻahaʻamanaʻo ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e piti noa manaʻo tā tātou e rave mai, mai roto mai i teie haʻapiʻiraʻa e piti, ʻoia hoʻi, i muri mai te tiʻa faʻahouraʻa, e hiʻo mai na tātou te hōʻē fenua ʻāpī nō te feiā i faʻaorahia. E, i roto i tā tātou manaʻo, e tā tātou parau inanahi nei, i roto i te Tetaronia 1 pene 4, i te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 14, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro i teie manaʻo nō te turu, e i te feiā atoʻa e hiaʻai nei, tē nā ʻō ra Pauro e teie nei te mau taeaʻe, ʻaita vau i hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto nei, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā mai te pae, ʻaore ʻo rātou i tīaʻi ra. 14, ʻUa faʻaroʻo hoʻi tātou ē, i pohe Ietu, e tiʻa faʻahou ra i niʻa, ʻoia atoʻa te feiā e taʻoto i roto ia Ietu nei, nā te Atua ia e faʻahoʻi mai e ʻoia atoʻa. Nō reira, tātou ʻo tei faʻaroʻo mai teie taiʻoraʻa, teie manaʻo, te faʻahitiraʻa tā te ʻāpōsetolo ʻo Pauro, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro i te faʻaitoito ia tātou ē, tē ora nei tātou i te tau hopeʻa, tē ora nei tātou i roto i te ao hara, e ʻaita te faʻaoraraʻa tā te Atua, tā Ietu i faʻanahonaho nō te mau taʻata atoʻa ʻo tē hiaʻai i te peʻe iāna, e ʻaita te reira i faʻaea, teie ia te parau ʻo tē hinaʻaro i te faʻatae ia tātou tātaʻitahi, e faʻaitoito ia tātou tātaʻitahi, nō te mea, tē vai nei te hōʻē fenua ʻāpī, tā te Atua i faʻanahonaho nō tātou, e taua fenua ʻāpī ra, e hiʻo mai tātou i roto i te ʻĀpōsetolo i te pene 22, i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 5, e tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻite mai ra te merahi iāʻu i te hōʻē pape ora tahe, e mai te tere ra te ʻateʻate nō roto mai i te terōno o te Atua, e tō te ʻĀrenio ra. ʻĪrava 2, e tei rōpū te aroā i taua ʻoire ra, e te tahi pae pape, e te tahi pae pape o te rāʻau ora ia i te tiʻaraʻa, 12 huru o te huero, mea marama, hōʻē marama, hōʻē hoturaʻa, e hope roa, e te mau marama atoʻa ra. E te rau o taua rāʻau ra, e faʻaora ia i te mau fenua. ʻĪrava 3, e ʻore roa hoʻi te anatema i reira, e i reira rā te terōno o te Atua, e tō te ʻĀrenio, e haʻamori tōna mau tāvini iāna. ʻĪrava 4, e ʻite rātou i tōna mata, e niʻa iho i tōna iʻoa tō rātou rae. ʻĪrava 5, eʻita hoʻi e ʻāruʻihia i reira, e ʻore hoʻi e mōrihia e te māramarama mahana, nō te mea ʻo te Fatu ra o te Atua tō rātou māramarama, e hau ā tō rātou e a muri noa atu. ʻĪrava 6, ʻua parau mai ra te merahi iāʻu, e parau mau teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore, e ʻua tono mai hoʻi te Fatu ra o te Atua, o te mau perofeta moʻa ra i tāna merahi, e faʻaʻite i tāna mau tāvini i te mau mea e fātata i te tupu ra. Terā te tahi mau parau, mau hoa here o te faʻaitoitoraʻa ia tātou, tātou ʻo tē ʻore e ʻite e aha rā tō tātou ananahi ra, nā roto i teie faʻaitoitoraʻa, te faʻaʻiteraʻa te parau nā te Atua, ʻua riro te reira e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē haere nei tātou i hea e ananahi, e aha tō tātou hopeʻaraʻa. Terā ia te tahi parau tāmahanahana e faʻahaʻamanaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e piti haʻapiʻiraʻa inanahi nei, i te poʻipoʻi, e haere tātou i niʻa iho i te oraraʻa, i niʻa i te fenua ʻāpī, Mami Germaine. I roto i te Isaia pene 35, mai te ʻīrava 4, e tae atu i te ʻīrava 10. E tē nā ʻō ra te uiraʻa, e aha te taʻaʻēraʻa o te oraraʻa i ʻitehia e tātou. E nā roto anaʻe te parau a te Atua, Mami Germaine, e nehenehe tātou e ʻite e aha rā tā te Atua i faʻanahonaho nō te feiā parautiʻa o te pārahi i roto i taua fenua ʻāpī ra. E ʻere te mau huru taʻata atoʻa, nō te mea, ʻia tae i taua anotau ra, tā te Atua i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, te hopeʻa o teie ao, e te hopeʻa o te mau mea atoʻa, e piti noa pupu taʻata, Mami Germaine, e tē vai nei te feiā parautiʻa o te ō i roto i te fenua ʻāpī, ʻāreʻa te feiā parautiʻa ʻore, e pohe ia i te pohe e mure ʻore. Nō reira tē faʻahiti nei te perofeta Isaia i roto i te pene 35, mai te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra ē, e parau atu ʻoutou i te ʻāʻau taiā, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha e mataʻu, inaha hoʻi tō ʻoutou Atua, e faʻaʻitehia mai ā te riri, e te tāhoʻo a te Atua ra, ʻoia iho te haere i hua mai, e faʻaora ia ʻoutou. E i reira e faʻaarahia ai te mata faʻaaraarahia ai, te mata o te matapō ra, e ʻa maha hoʻi te tariʻa o te feiā tariʻa turi ra, ʻīrava 6. E i reira te piriʻoi e ʻouʻouʻa noa ai mai te ʻairi, e hīmene mai hoʻi te vaha o te taʻata vāvā ra, e pūpū mai hoʻi te pape nā te mētēpara, e te pape tahe i te fenua marō ra. Te manaʻo tō ʻoe, Māmī Germaine, i mua i te tupuraʻa maitaʻiraʻa o tō te Metia pātireia o tei faʻanahohia nō te feiā parau-tiʻa. E, ʻua faʻanaho ʻē nā parau paʻi tātou e ora nā tātou nā mua roa, te fāriʻiraʻa e tā tātou haʻapū e haʻapūrororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. E, mea māramarama maitaʻi te parau tā Itaia e parau ra ia tātou teie taime nei. Roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Te parau ra Itaia, ʻeiaha e mataʻu, ʻeiaha e mataʻu, e faʻaʻitehia mai ia te riri, te tahoʻo a te Atua, ʻoia iho e haere hua mai e faʻaora ia ʻoutou. Nō te mea ʻia tae nei terā mahana, hoʻi mai te Fatu. Parau paʻi tātou e te matapō, te piriʻoi, te tariʻa turi, te vāvā, parau paʻi tātou e māoraora tō rātou tariʻa, e hīmene rātou, e ʻārue rātou, mai te peu e te auraro ra rātou i te Atua. Terā mau feiā faʻaʻite auraʻa parau tōna i Claude. Terā rā, auaʻe paʻi Ietu haere mai nō te taʻata hara. Pūhou paʻi tātou teie parau tō ia Itaia. Pūhou tātou terā parau mai tā Pauro e parau te Roma i pene 10 ʻīrava 4. Nā Ietu pūhou te oraraʻa o te taʻata pauroa. Nō te mea te haereraʻa mai Ietu i teie ao. Faʻahiti mai te parau nā te Atua i roto i te Mataio, pene 9, pene 10, pauroa terā mau pene parau. ʻUa faʻaora Ietu te piriʻoi, te tariʻa turi, te hana, mea rahi te mau mea tāna i rave i roto i teie ao, i roto i teie ao. E Atua ia hoʻi mai Ietu. Terā mau feiā tariʻa turi, te vāvā, te hana Atua, mai te peu ʻua tiʻaturi rātou i tō rātou Atua, parau paʻi Māmī Germaine ē, ʻua ora ia rātou i roto i tō rātou maʻi vai maoro ra ia matahiti tō rātou ora noa ra e tae roa atu i te hoʻiraʻa mai o te Fatu. Nā reira paʻi tātou te parau. Te auraʻa ia teie mau parau tā ʻoe e taiʻo mai i roto i te Itaia 35 ʻīrava 4, haere roa i te ʻīrava 10. Rave rahi mau tātararaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite mai te mau ʻohipa. E parau teie tā Itaia e parau nei e faʻaara. Pauroa te mau piriʻoi, te mau mea atoʻa i ravehia e te huru koe taʻata i teie ao. Nā Ietu e faʻaora. Māuruuru Māmī Germaine. Nō reira, te taeaʻe Isidore. Mai te peu paʻi ē ʻua faʻahiti ʻo Itaia i roto i tāna puta, te perofeta Itaia te mau mea nei. ʻEre? Teie nei, mai tā Māmī Germaine i faʻahiti ra, e te faʻahiti ra te parau te tohu, e ia tātou ē, hou teie ao, ʻua faʻanahonaho ʻē nā te Atua te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata hara nei. E nō reira, i te pūʻoiraʻa tā tātou taiʻoraʻa mai roto i te ʻīrava 7 tae atu i te ʻīrava 10, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra, e riro te one veʻaveʻa ra ei pape hopuna, e te repo marō ra ei pape pihaʻa anaʻe, e i te pārahiraʻa o te teni ra te tupu ai te ʻāretu, e te ʻaeho, e te tīmā ra, ʻīrava 8, e reira hoʻi te hōʻē ʻēʻa rahi, e ʻēʻa hoʻi, e maʻirihia hoʻi te reira, e ʻo te ʻēʻa moʻa, e ʻaore roa, e taʻata viʻiviʻi, e nā reira i te haere, e pihaʻi atoʻa ihora te Atua ia rātou i te haereraʻa nā taua ʻēʻa ra, e ʻore hoʻi te taʻata i te ʻore e hapa i te reira ʻēʻa, ʻīrava 9, e ʻaore ia i ʻō reira e riona, ʻaore hoʻi e puaʻatahae e tae mai i reira, e ʻore roa te hōʻē i ʻite atu i te reira vāhi, ʻo tei faʻaorahia ra tei nā reira i te haere, ʻīrava 10. ʻOia ia, ʻo tei hoʻohia e Iehova, tei hoʻi mai, e haere mai rātou i Tiona mā te ʻumere, e faʻatoronahia tō rātou upoʻo i te ʻoaʻoa vaiiho taiʻata, e noaʻa ia rātou te reʻareʻa o te ʻoaʻoa, e te ʻoto ra, e te mihi ra, e maʻue ʻē atu ia. Taeaʻe Isidore. ʻIa taiʻo anaʻe tātou teie faʻahitiraʻa tā te perofeta Itaia, mai te mea ra ʻua riro te oraraʻa i roto i te fenua ʻāpī, e mea ʻāpī anaʻe. Mai tā tātou parau o te faʻahiti ra, te oraraʻa i niʻa i te fenua ʻāpī. ʻAita e mea tahito faʻahou te taeaʻe Isidore, ʻo te mau mea e vai nei i raro, i niʻa iho i tō tātou ao, e nīnā paurohia ʻōna, ʻere? Nō te mea mai tā te pene 21 te puta ʻApotarupo i faʻahiti ra, e mau te mau mea atoʻa, e vai nei i niʻa iho i te ao, te manaʻo tō ʻoe taeaʻe Isidore. E, nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. E, ʻoutou hoʻi ra e faʻaroʻo tāmau mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru Claude, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e tuʻu mai nei, ā? ʻAe, mai roto mai te puta a te perofeta ra a Itaia, mai te mea ra, tē ʻite ra ʻōna teie hōhoʻa, mai te mea ra i roto i te fenua ʻāpī tāna e ʻite ra, tāna ia e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. I roto i terā fenua ʻāpī, terā ia te huru o tō tātou Atua, terā ia te huru, te oraraʻa i reira, mai tā ʻoe e faʻahiti ra ē, mau mea ʻāpī anaʻe. E parau mau hoʻi, e mau mea ʻāpī, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻo Pauro, ʻaita te tariʻa i faʻaroʻo, ʻaita te mata i ʻite, e ʻaita noa atu hōʻē noa aʻe tātou e ʻite te mau faʻanahoraʻa i reira. Tē haʻapāpū atoʻa mai ra te perofeta Itaia, teie mau taiʻoraʻa, i reira mau mea ʻāpī anaʻe. E aha paʻi ia huru, ā? E tuʻu paʻi tātou i te reira, tō tātou feruriraʻa, e moemoeā na tātou. Teie rā moemoeā, e moemoeā mau teie. E parau mau paʻi terā. E ʻite tātou tō tātou Atua, e mata e mata. E ʻite atoʻa tātou terā tumu rāʻau e faʻahitihia ra e tātou inanahi nei. E terā tumu rāʻau i roto i te ʻō. E te taime i tāmatahia ai tō tātou nā metua mātāmua, e ʻite atoʻa tātou i te reira tumu rāʻau. Mea rahi te mau mea tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, e ʻite tātou terā, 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 terā. E ʻite atoʻa atu tātou tō tātou Fatu ia Ietu. Mea rahi te mau mea, mai roto mai te parau nā te Atua, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ʻore noa tātou ʻia ʻite e aha paʻi te ʻohipa e tupu, ʻia tae aʻe i te reira taime. Te manaʻo terā, ā? Māuruuru te taeaʻe Isidore. Māmī Germaine, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Hepera pene 11, i te ʻīrava 1, Māmī Germaine, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tiʻaturi i te parau nā te Atua, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻaore roa e haʻavare e vai nei i roto, e parau mau anaʻe. E ʻia nehenehe teie mau parau mau ʻia tiʻaturihia e te taʻata e faʻaroʻo mai nei, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Hepera pene 11 i te ʻīrava 1, e teie nei ʻo tē faʻaroʻo nei, ʻo tē tiʻaturi ia i te mau mea e tīaʻihia nei, e te ʻite i te mau mea ʻaore i hiʻohia nei. ʻIa nehenehe paʻi e tātou ʻia tiʻaturi, e tē tāmau nei ā ʻo te perofeta Itaia i te haʻamāramarama ia tātou te taʻata nei, nō te mea, te māramarama o te taʻata, ʻaita, e ʻere, ʻaita e māramarama tō te taʻata, Māmī Germaine, nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, tē faʻahiti nei ʻo Pauro ē, i roto i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9 tae atu te ʻīrava 12, ʻaore roa, ʻaore roa te hōʻē taʻata iti, parau tiʻa i teie ao. E tē faʻahiti nei te perofeta Itaia, i te ʻīrava 21, te pene 65, Māmī Germaine, e patu rātou i te fare, e nā rātou iho e pārahi. E nā rātou e tanu i te ʻōvine, ʻa ʻamu ai i te māʻa i reira. Māmī Germaine. Te mahana e patu tātou i te fare, e haere mai tō rāpae au i roto. ʻIa tanu tātou i te māʻa, tanu tātou te vī, ʻere? Nā vai rā mā e haere mai nā rāpae au mai, e rau mai ē. ʻO tā tātou i teie nei, teie mahana, ʻua ʻūʻana roa teie ʻohipa i teie mahana, e te haereraʻa mai e te ʻita te tahi, tā ʻoe i tanu. E i ʻō, i roto i taua fenua ʻāpī ra. ʻAita ia e nehenehe roa. ʻAita terā peu faʻahou. ʻAita terā feruriraʻa faʻahou, ʻere? Te mau mea, mea ʻāpī ana. Te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie nau ʻīrava e piti, Māmī Sherman. E, parau mau roa terā ʻīrava i te tā mea tāʻitaʻi e faʻahiti noa ra paʻi i te auraʻa i teie parau, ha? E patu rātou i te fare, nā rātou iho hoʻi e pārahi. Nā reira, māramarama mai teie parau. E nā rātou e tanu i te ʻōvine, nā rātou noa hoʻi e ʻamu ai i te māʻa i reira ra. Tē nā reira ra te parau. Nō te mea, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, auraʻa parau nā e tōna, ha? ʻUa patu na ʻoe hōʻē ʻutuāfare. Manaʻo ʻoe e koro, nā te tahi e haere mai ʻāvari tō ʻoe fare, e teie Māmī Sherman e fāriʻi. Nāʻu hoʻi e patu tōʻu fare, e nāʻu hoʻi e ʻāvari tōʻu fare. Ha? E nō reira e faʻahiti e te ʻīrava 22 ē, e ʻore rātou e patu, e nā vai tahi e pārahi. E ʻore rātou e tanu, e nā vai tahi e ʻamu. Mai te mau mahana o te rāʻau nei, te mau mahana o tōʻu ra mau taʻata, e vai taʻata te aho tōʻu ra feiā i māʻitihia tō te mau mea tā rātou i hāmani. Mea rāraʻa maitaʻi. Mea rāraʻa maitaʻi, Claude, teie parau. Tātou, mai te peu ē, tē vai ra te mau feiā faʻaʻapu, ā? Mau feiā faʻaʻapu ara taʻa ʻē. ʻIa haere rātou e faʻaʻapu te māʻa. Surtout ara Papara mā e haere atu terā mau pae mea e faʻaone mā, e faʻaroʻo paʻi ʻoe tō rātou mau vaha. Ā? Haere noa atu rātou poʻipoʻi, ʻua roa ia tā rātou mau māʻa. I reira te faʻaroʻo tō terā parau. Terā rā, ʻua parau ia rātou, hinaʻaro ʻoutou e faʻaea i tā ʻoutou faʻaʻapu. Hāmani hōʻē māʻa fare taupeʻa noa, hōʻē māʻa fare tīaʻi noa. Faʻaea i ʻō. Terā rā, te pō hōʻē taʻata tīaʻi, auraʻa parau. Teie nei. Hōhoʻaraʻa terā i teie hōroʻa mai ia tātou e mahana e Claude. Te ʻohipa paʻi tupu i roto ia Ierutarema. ʻA faʻatītīraʻahia paʻi teie mau tamariʻi, teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻāti Iuta, haere i Papuronia, ā? ʻUa oti hoʻi rātou i te patu tō rātou ra, faʻanaho, nō te aha? Nō te mea ʻua faʻaruʻe rātou tō rātou Atua. ʻAita rā tiʻaturi faʻahou tō rātou Atua. Hōroʻahia ai teie mau tamariʻi i roto i te rima o nā te tahi faʻatere. E manaʻo anaʻe tātou. ʻAita rā e rāveʻa. Haʻapaʻo tīaʻi noa te Atua i tō rātou ʻāʻau e fāriu mau ānei rātou. ʻUa tātarahapa ānei rātou. Terā ia tā tātou i te ʻApotarupo. ʻUa maʻiri Papuronia, maʻiri Papuronia. Faʻahou faʻahou ia ra te tamariʻi ʻĪteraʻera, haere i ʻō Ierutarema. Nō te patu faʻahou terā mau ʻoire, paparari te mau feiā i ʻō, i haere hāmani noa i te reira. ʻIa ora parau terā taʻa parau. E parau mau hoʻi. Tātou e mahana, mai te peu tē patu ra tātou, te hōʻē patu ra i te Atua, ʻa mau pāpū. ʻO vai te niu mau, Ietu. ʻO vai te ʻōfaʻi, ʻo Ietu. Te uiraʻa paʻi ia teie. Tē nā ʻō ra paʻi Ioane pene 7 ʻīrava 38, 39. Tē faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro te pape ora i te tae mai nō roto iāna ra. Mai te faʻaʻitehia mai e te mau parau pāpaʻihia ra. Nō te Vārua e hōroʻahia mai i te feiā e faʻaroʻo iāna ra. Taua parau tāna i parau mai ra, ʻaita hoʻi hōroʻahia mai te Vārua Maitaʻi i reira, nō te mea, ʻaore ā Ietu i faʻateiteihia e rātou. Claude, e uiraʻa paʻi terā e uihia ra. Nō te aha rātou ʻaita e faʻateitei tō rātou Faʻaora? ʻAita rātou i tiʻaturi. Mea parau paʻi tātou ē, ʻaita anaʻe tātarahapa i roto i te ʻāʻau. Parau mau, mai tā tātou taua parau, parau a Pauro, ʻaita tātou parau e te ia. Nā ʻoe rā faʻatiʻa tō ʻoe parau, ʻia roaʻa iā ʻoe te maitaʻi tā te Atua hōroʻa mai te mau mahana atoʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ʻAmosa i te pene 9 ʻīrava 14. Tē ʻite noa atu ra Māmī Sherman i teie parau. Mea māramarama maitaʻi. E nāʻu e ruri ʻē i te tītīraʻa o tōʻu ra mau taʻata o ʻĪteraʻera. E nā rātou e patu i te mau ʻoire paura. E nā rātou e pārahi, e nā rātou e ʻō i te ʻōvine ra. E nā rātou e inu i te uaina. E nā rātou e rave i te ʻāua, ʻamu ai te māʻa nō roto ra. Nā rātou noa faʻaitoito. Te mau tauturu ra tā te Atua e tauturu i tō rātou oraraʻa. Terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru Māmī Sherman. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te taeaʻe Isidore, i roto i te faʻahitiraʻa a te perofeta Itaia, E, ʻaita e feiā hupehupe i niʻa, nō te mea, i ʻō mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ʻere nō te mea tei roto tātou te hōʻē fenua ʻāpī, e pārahi noa ia tātou, e hori haere noa ai, ʻaita. ʻUa faʻanahonaho te Atua te tahi tāpura ʻohipa nā tātou, e tē faʻahiti nei. ʻĪrava 23 te puta Isaia te pene 65, e Pīpīria tā ʻoutou, e taiʻo tātou te ʻīrava 23, tae atu te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra ē, e ʻore hoʻi rātou e ʻohipa faufaʻa ʻore noa, e ʻore rātou e faʻafānau i te tamariʻi pohe noa, e tamariʻi hoʻi rātou nā tei haʻamaitaʻihia mai e Iehova, rātou e tā rātou atoʻa ra mau tamariʻi. 24, e riro hoʻi hou rātou e tiʻaoro mai ai, tē faʻatiʻa ra vau, e tē parau noa mai ra rātou, tē faʻaroʻo ra vau, e te ʻīrava 25, ʻo te ruto, e te pinia māmoe hōʻē ā atoʻaraʻa, e ʻamu hoʻi te riona i te ʻaihere mai te puaʻatoro atoʻa ra, ʻāreʻa te ʻōfī o te repo tāna māʻa, e ʻore e rātou e haʻuti, e ʻaore roa e mea e pohe ia rātou, e tau mouʻa moʻa atoʻa ra, e ʻati noa aʻe, e tē parau mai ra e Iehova. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei ē, te mau mea atoʻa ʻua faʻanahonaho maitaʻihia nō te feiā ʻo tē tomo atu i roto i teie ʻoire ʻāpī, te taeaʻe Isidore. Fātata paʻi ē te manaʻo o te perofeta Isaia, e ʻere noa paʻi te taʻata noa terā tāna e ʻite atoʻa ra i te fenua ʻāpī, maori rā tē ʻite atoʻa ra ʻōna mau ʻanimara i roto i te fenua ʻāpī. E tē nā ʻō ra, e fātata roa te taʻata i te ʻanimara. E ʻere paʻi mai teie tau, e te mea tāna e ʻite ra, e fātata roa, e piri roa atu, e tāpeʻa roa atu, e iho i te mau ʻanimara tāhae, e ʻaita te mau ʻanimara e haʻuti mai ia rātou. E tē faʻahiti atoʻa ra te parau nō te tanuraʻa, e ʻoʻotiraʻa, e tē ʻite atoʻa ra ʻōna te reira hōhoʻa, mai te mea ra ē, tē ora ra te taʻata i roto i te fenua ʻāpī, te oraraʻa hau, ʻoaʻoa, e te oraraʻa ʻāpī, e ʻaita e faʻahuehuehia mai, ʻaita e ʻōrureraʻa hau faʻahou, ʻaita e hāmani ʻino ra, e ʻitehia i roto i teie ʻōrama tā te perofeta Isaia e faʻaʻite ra ia tātou. E mea nehenehe mau ā teie faʻaʻiteraʻa nā te perofeta Isaia, ā? E tē faʻaʻite atoʻa ra ʻōna te reira hōhoʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, e aha paʻi ia tō ʻoutou manaʻo i terā vāhi i faʻaineine āteahia e teie Atua pūai. E aha paʻi tō ʻoutou manaʻo? Te hōhoʻa, te huru, te oraraʻa, ʻaita atu ra i terā mau peu tahito faʻahou, e mau peu ʻāpī rā, te mea e ʻitehia i roto ā. Māuruuru, ā. Mami Germaine, i roto i te hōʻē fenua ʻāpī, mea ʻāpī nei te mau mea atoʻa, ā. E i roto i te faʻahitiraʻa a te perofeta Isaia, ʻua riro paʻi teie faʻanahoraʻa ei tauiraʻa i tō tātou huru, nō te mea mai tā te haʻapiʻiraʻa i faʻahiti i te Haʻapaʻo nei, ʻa tē pārahi mai ra niuniu tā tātou. Alo. ʻIa ora na, Claude. Ei, ʻia ora na tā. Ei, Isidore. ʻIa ora na. ʻIa maitaʻi te Atua nō tāna parau, ā? Te tuhaʻa terā parau ē, e ao mea, e ao ʻāpī, ā, e fenua ʻāpī. Teie paʻi tā Ioane i ʻite ra. Vai, ā. Tāʻu e Pīpīria farāni paʻi tā e moa, ā. Puis j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu. Teie nei, terā ia. E ora ia tātou teie nei, te reira mea, e ʻore pauroa te mau mea atoʻa. Terā ia tāʻu e parau ra. E roto terā raʻi, terā ia tā Isaia tāʻu e parau ra, roto terā raʻi, terā ia, e tanu ʻōna tāna māʻa, ʻaore taʻata haʻameamea. Pauroa tātou e tanu, roto i terā ia ao raʻi ʻāpī. Teie nei, roto atoʻa ia Isaia, Isaia 65, hein? Isaia 65. Voilà. Ça, je vais écrire. Ah, ok. Isaïe 65, verset 17. Hein? Car Jésus écrit, une nouvelle ciel et une nouvelle terre. On ne se rappellera plus des choses passées. Teie e ora tā tātou ora i te ʻahu. Les choses passées. Elle ne reviendra plus aussi à l'esprit. E tē haere mai ra. Réjouissez-vous plutôt. Teie e faʻaitoito ra mā ia Ioane, ʻia haʻapaʻo i terā mea, i tā ʻoe e parau, e au tiʻaturi. I tā ʻoe e parau ra, feruri, nā parau nei, paʻari i ʻō taʻata. E tā ʻoe e parau ra, nā parau nei. E te pēnei kau fare paʻari o te Atua. Terā ia nō faʻaitoito, nō tiʻaturi ra, e faʻaitoito ia tātou tiʻaturi ra, roto hoʻi i te tiʻaturi. Roto terā ia o rei ʻāpī. Elle ne reviendra plus à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez toujours dans l'allégresse à cause de ce que je vais créer. E tātou, mea te parau nei, nō te mea e tā Ietu i faʻaineine, nō tāna mau pipi. Car je vais créer Jérusalem pour l'allégresse et son peuple pour la joie. Je ferai de Jérusalem mon allégresse. Terā ia ʻo ʻāpī, Ierutarema ia, Ierutarema ʻāpī. Ia te Ierutarema i orahia e rātou, ia nō tātou ia rātou. Haʻamāuruuru te Atua. Ok. E haʻamāuruuru ra e faʻaitoito ra tiʻaturi ra. Nō te reira e parau ia Mōte e nā tōna. Mōte ʻua pohe e, ia e tātou Mōte ora, e feruri e tō rātou. Terā ia, terā ʻīrava haere mai e. I tae nei mai terā mau tau e heu mai ʻo Ietu, mai tā ʻoutou parau ra Mōte ia, e tiʻaturi, e mau, haʻapiʻiraʻa Ietu, e? E tae mai terā ʻotopu, e tiʻa mai rātou. Terā ia, faʻaitoito ra terā. E ʻo parau terā mau parau, faʻaitoito ra te mau terā, e nō tā pēpē ra. Te to, e nō terā tōna hinaʻaro, mai tā ʻoutou parau ra, tōna hinaʻaro, ia ora kō roa tātou. Ia maʻa, i tā tātou e manaʻo noa ane feruri, te ʻata tātou. Māuruuru e haʻamaitaʻi nei tātou ia tātou. Ia tātou pāparau nō teie nei. Pāparau tātou nō te e haere mai, faʻaitoito ra. Terā ia, Mōte, nā parau nei, ʻaore hoʻi rātou faʻaroʻo i te reira, e faʻaroʻo rātou. Mōte matapō, māramarama rātou te parau i te Atua. Terā ia nā roto, iani, tātou, iani te Atua, te Atua haʻamāramarama mai nei ʻoe, tā ʻoe parau. Tō mātou māramarama, mai tā ʻoe, tō ʻoe māramarama. ʻIa tae ra tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tō mātou hinaʻaro. E, nō te tō tāpati tāna faʻaineine, nō tō tātou, nō tō sēsē, tō faʻaineine. Haʻamaitaʻi nei tāna ʻĒtārētia, haʻamaitaʻi ʻo te ʻēkero, nō mai teie nei, e iti ra. E tae mai te mau peha, tāna hoʻi, pākē. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru tō mātou ʻēria. Nō reira, Mami Germaine, i roto i te ao ʻāpī, i roto i te faʻahitiraʻa a Itaia, ʻua ʻite ʻo Itaia, ʻua ʻite ʻo Rama ʻo Itaia i teie mau mea atoʻa tā te Atua e faʻaʻite iāna, e tāna e faʻaʻite mai nei ia tātou i teie mahana, e fea tenetere teie nei, ʻere, e tei faʻaʻitehia ia Ioane, e nō reira te faʻahiti ra, ʻīrava 9, nō teie pene 42, Mami Germaine, Itaia pene 42, te ʻīrava 9 ē, tei mūtaʻa ihora mau parau, inaha, ʻua tupu ia i te reira, e tē faʻaʻite nei au i te parau ʻāpī i teie nei, e ʻaita i tupu, e tē faʻaʻite ātea nei au ia ʻoutou i reira. ʻEre, te mea paʻi ʻo Itaia ʻa ʻite i te mau parau, tō Itaia faʻahitiraʻa i teie parau nei, nō niʻa iho i te mau mea o tē tupu, hou Ietu e hoʻi mai ē, e aha te mea, tā te feiā parau-tiʻa, e ʻere pauroa te taʻata, e ʻo ʻio, te feiā parau-tiʻa, tē nehenehe e pārahi i roto i teie ao ʻāpī. Nō reira, e ʻoia tātou tātaʻitahi, ʻia faʻaitoito, ʻia nehenehe e tātou ʻia tāpeʻa i te parau-tiʻa a te Metia, Mami Germaine. E, parau mau roa, i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra, Claude. Faʻaararaʻa ātea teie tā Itaia e hinaʻaro e poroʻi i te mau feiā e hinaʻaro e haʻapaʻo i te parau nā te Atua. Nō reira ʻo Hapatuta te pene 2 ʻīrava 4 i parau ai ē, i te ʻīrava 14, inaha, ʻo te teʻoteʻo ra, ʻaore ia i ʻite i tōna ʻāʻau i roto iāna ra. Tē nā ʻō ra te piti o te tuhaʻa, ʻo tei tiʻahia ra i te faʻaroʻo ra e ora ia. Nō reira, roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 14, e reira e ʻī ai te fenua i te ʻite i te hanahana o Iehova, mai te vairaʻa miti e ʻī i te tai ra. Claude, tē hōroʻa noa mai ra ʻo Itaia te mau faʻanahoraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa i te taʻata i roto i teie ao, pauroa te mau mea atoʻa i roto i terā fenua ʻāpī, te mau mea tahito, e mau pauroa, mai tā terā tamaiti parau mai ra ia tātou e rave nei. Pauroa te mau ʻanimara e orahia i terā fenua ʻāpī, e terā atoʻa e ʻamu faʻahou te taʻata. E te taʻata atoʻa, e te atoʻa e nehenehe e ʻamu faʻahou i niʻa. E, nō te mea ʻua riro e mea ʻāpī. E ʻua riro te mau mea, e mea ʻāpī, ʻua pāhonohia e Itaia i te pene 11 ʻīrava 6, haere roa i te ʻīrava 9. Mea māramarama maitaʻi teie parau, i te tuatāpapa anaʻe tātou, i roto i terā fenua ʻāpī tā tātou e tīaʻi nei. ʻAita faʻahou terā mau mea. Mea nāhea rā ʻoe i haʻamātau iā ʻoe teie taime faʻaʻāpī tō tātou oraraʻa, te mau mahana, te mau taime atoʻa. E ō ia ʻoe i terā pātireia ʻāpī tā te Atua e faʻaineine mai nō te taʻata mai tā tātou e paraparau ananahi ra. Mea rahi te mau faʻanahoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra ia tātou, e au ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi tō tātou oraraʻa Teretetiano faʻaroʻo. Mai tā Hapatu e parau mai ra. Tē nā ʻō ra ʻo tē tiʻahia ra i te faʻaroʻo ra, e ora ia. Mai te peu ē, tē vai noa ra terā mau manaʻo tō tātou, ʻaita tāhitohito, ʻāmāmā, tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati e riro atu nei. E rave rahi mau parau faʻahitihia e Pauro, ʻo Itaia, ʻo Petero, ʻo Iakobo, ʻo Ietu, e parau nā Ietu. Pauroa te mau mea ʻāmāmāhia e tātou i roto i teie ao, vaiiho. Nō reira Pauro parau ai ē, tei roto anaʻe ʻoe i te Mesia, ʻua riro ia ʻoe taʻata ʻāpī, ʻua mau ia te mau mea tahito, ʻua riro taua mau mea e mea ʻāpī i tō tātou oraraʻa. Tātou terā e parauhia mai ra e Itaia, ā? I niʻa i te raʻi, te fenua ʻāpī, mau riona, te mau mea, terā mau mea ʻanimara tā te Atua faʻaʻite i tāna parau, te Itaia pene 11. ʻAita faʻahou, teie mahana, tē ʻere noa ra te ʻamu te ʻanimara, ʻaore rā te ʻanimara te ʻamu te taʻata. Mea ʻia tae terā mahana. Nā hōʻē tamaiti iti e arataʻi i teie mau ʻanimara haere nā atu te mau vāhi tā rātou haere. Mai teie mahana, ʻaita e nehenehe hōʻē tamaiti tāpiri atu i teie ʻanimara parau e riona. ʻAita e haere, e ʻamuhia mai. Nō reira rā terā mau vāhi, e nā hea parau pāruru ai ia terā mau ʻanimara, ʻia haere i rāpae, bon. Nō terā manaʻo. Mai te peu tātara roa atu tāua, māramarama tātou teie parau. ʻUa tauihia te mau mea atoʻa. E. I roto i te taʻata. E. I roto i te nātura. I roto i te ʻanimara. Pauroa te mau mea, mea ʻāpī ia. Mea ʻāpī ana. E, nō reira, Māmī Germaine, māuruuru, te taeaʻe Isidore. E, ʻua mai te peu, i te faʻahiti ra o te perofeta Itaia i te mau parau nei. ʻEre? E, tē tāmau nei Ietu i te haʻapiʻi i tāna mau pipi, te haereraʻa mai Ietu e pīhaʻi iho i tāna mau pipi 3 matahiti i te ʻāfa. E ʻua ʻite, ora mau ʻo Ioane i teie mau parau nei, e tātou i teie mahana tē tāmau nei ā tātou i te faʻaʻite. Nō te mea, tē ani nei Ietu ia tātou te taʻata, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia porohia, ʻia faʻaʻitehia i te mau nūnaʻa atoʻa. E nō reira ia Itaia i faʻahiti i te pene 48, te taeaʻe Isidore, i te ʻīrava 6. Itaia, pene 48, i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, ʻo tā ʻoe hoʻi i faʻaroʻo ra, ʻaita ʻōna i taua mau mea atoʻa ra, eʻita ānei ʻoutou e faʻaʻite i te reira? Mai teie nei, ʻa faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te parau ʻāpī, ʻo tei hunahia ra, e ʻaita ʻoe i ʻite. E aha te manaʻo tō ʻoe i mua i teie mau parau tē faʻarahi mai ra i niu ā tā tāua, te taeaʻe Isidore? Alo? E, taeaʻe Claude, faʻaroʻo mai nei ʻoe tā pūrā te manaʻo, ha? E, haʻamāuruuru ia Māmī Germaine. Tāpeʻa terā manaʻo tāna ananahi, ananahi atoʻa nō terā paʻi parau rejeton. Ha? Tāpeʻa, puis, roto hoʻi ia Isaïe, chapitre 11, verset 1, hein. Puis un rameau sortira du tronc d'Isaïe, et un rejeton naîtra de ses racines. Teie nei, roto ia Apocalypse 22, 16, e ʻo taha. Tāpeʻa e parau ʻōna ʻāla, ʻae, Apocalypse chapitre 22, verset 16. ʻAita ʻōna hinaʻaro ʻia manaʻo ʻoutou mea māramarama, ʻaita ʻōna, e nei ʻo mea māramarama, mea māramarama ʻo Ietu. Tā ʻoia. Moi, Jésus, j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises. Je suis le rejeton, la postérité de David, l'étoile brillante du matin. Te reira nō te Atua. Tē haʻapaʻo nō terā parau tā Māmī Germaine. Ietu terā rejeton. Roto terā fenua, e roto terā raʻi ʻāpī. ʻŌna tē arataʻi terā parau ʻānimara. Te reira nō, māuruuru. Māuruuru. ʻAita e fifi ra. ʻIa maitaʻi ā hoʻi Fatu, ʻia ʻoe. Māuruuru te mau manaʻo. E Isidore, nā mua paʻi te mau parau paʻi tā perofeta Itaia i faʻahiti na, e tē tāmau nei ā i te faʻahiti, e tē faʻahiti noa nei ā tātou i teie mahana. E ʻaita e te taʻata e fiu i te faʻaroʻo i te mau parau, nō te mea tē faʻahiti nei ʻo Timoteo 1, ʻia tae ana i tāna tau hopeʻa, e hehē te taʻata i mua i te parau a te Atua. Teie nei, e aha paʻi tā tātou māʻitiraʻa te taeaʻe Isidore? Nā roa ānei tātou, ʻia ō atoʻa tātou i roto i teie fenua ʻāpī, mai te peu paʻi ʻua here tātou i tō tātou Atua ia Ietu. ʻAita ānei tātou e peʻe atoʻa nā muri iāna? E Isidore. ʻOia, Claude, māuruuru maitaʻi, ā. Nō reira, te ora mure ʻore, nō te taʻata tātaʻitahi, hōroʻahia mai e Ietu, nō te taʻata tātaʻitahi. Mea rahi te mau mea tā Itaia e faʻaʻite ra, tā ʻoe e taiʻo mai nei, ʻaita ʻoutou i ʻite. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 6 ē, ʻo tā ʻoe hoʻi i faʻaroʻo ra, ʻa hiʻo na i taua mau mea atoʻa ra. Eʻita ānei ʻoutou e faʻaʻite i te reira, mai teie nei ʻia faʻaʻite au iā ʻoe i te parau ʻāpī, ʻo tē hunahia ra, e ʻaita ʻoe i ʻite. Teie paʻi manaʻo mai roto mai te perofeta Itaia. Maoti rā, te faʻaʻiteraʻa i te huru o te Atua, faʻaʻiteraʻa te ʻōpuaraʻa a te Atua, faʻaʻite te hinaʻaro o te Atua, te tahi ia fenua ʻāpī. ʻEiaha nō te tahi pupu taʻata noa, nō te taʻatoʻaraʻa. Taʻata hoʻi rā, te tiʻaturi pāpū. Te tiʻaturi pāpū. Tē faʻaʻite ra ē, ʻo Itaia ē, te mea tāna e ʻite ra. E mai te peu hoʻi ē, ʻua ʻite atoʻa tātou. E au atoʻa te reira mea, ʻia faʻaʻite-atoʻa-hia atu i te tahi pae. Mai te peu ē, mai roto atu tā tātou rātio, tātou e tuatāpapa nei, te parau nō teie ʻōrama tā Itaia. Mai teie taeaʻe e niuniu mai nei. Tē faʻaroʻo ra ʻōna mai roto atu i teie reo, te mea tā tātou e faʻaʻite atu ra ia rātou. Te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, maoti rā, terā ia parau ē, e faʻaʻite. Faʻaʻite atu ia rātou te hinaʻaro o te Atua, e terā pātireia tā te Atua i haʻamau, nō te taʻatoʻaraʻa, te taʻata e tiʻaturi iāna. Te pae manaʻo. Māuruuru, ā. Māmī Germaine, i roto i teie fenua ʻāpī, tē vai atoʻa ra te tahi mea ʻāpī, ʻo tā tātou, tā te feiā parau-tiʻa e rave, ʻoia hoʻi, te hīmeneraʻa i te hīmene ʻāpī a Iehova, mai te faʻahitihia i te pene 42, te puta Itaia, i te ʻīrava 10, Māmī Germaine, tē nā ʻō ra ē, e hīmene i te hīmene ʻāpī a Iehova, e te ʻārue iāna mai te hopeʻa mai o te fenua ra, ʻoutou ʻo tē tae i te moana, e tō reira atoʻa ra, ʻoutou e te mau fenua roa ra, e te feiā atoʻa i pārahi i reira. ʻAita vau i ʻite e aha rā taua hīmene ra, ʻia tae, mea peu e tae, tē tiʻaturi nei rā vau ē, e tae atoʻa tāua Māmī Germaine, tātou pauroa, i ʻō nei i roto i taua fenua ʻāpī ra, i reira tātou e hīmene i taua hīmene ʻāpī. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea feiā e ʻere mea roa nā rātou hīmene, ʻia tae i ʻō, pauroa e hīmene. Māmī Germaine. E, parau mau roa. ʻUa tuʻuhia te reira parau i te ʻApotarupo pene 7 ʻīrava, pene 7 e te pene 14. Terā 144 mea, 144 mea, nā e parau, 144 000. 144 000. 144 000. Hein? Bon. Nā rātou pāpaʻi terā hīmene tae noa i terā mahana i terā fenua ʻāpī. Nā rātou pāpaʻi. Teie mahana, ʻaita tā tātou parau ʻĒtārētia, ʻaita tā tātou parau tamariʻi. Tē pāpaʻi nei rātou te hīmene ʻāpī, mea nā rātou pāpaʻi te hīmene ʻāpī, te ʻārue, te Atua. Te parau, te ʻohipa ia e tupu i roto i terā mau tau tā mea tā Itaia e parau i te 42 ʻīrava 10. E hīmene te hīmene ʻāpī ia Iehova, e te ʻārue iāna mai te hopeʻa mai o te fenua ra. ʻOutou ʻo tei tae i te moana, tē nā ʻō ra e tō reira atoʻa ra ʻoutou e te mau fenua atoʻa ra, e te feiā atoʻa i pārahi i reira. ʻO vai terā parau? Nō te mau feiā e hinaʻaro e pāpaʻi te hīmene ʻāpī, ʻaore rā, ʻārue rātou i te Atua, terā tā tātou i te mea nehenehe atoʻa e kolo faʻaroʻo na e tā tātou mau tamariʻi, ā. E, teie nei roto i te ʻīrava Mami Sherman, e ʻere vāhi nā tātou pāpaʻi te hīmene. Parau mau, e ʻere nā tātou pāpaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi ē nā terā 144, nā rātou e pāpaʻi terā hīmene e tae noa i roto i terā fenua ʻāpī. ʻUa oti te parau pāpaʻihia. Teie nei, tē nā ʻō ra Teuteronome pene 10 ʻīrava 21, ʻoia tā ʻoe ʻārue ra, e ʻoia tō ʻoe Atua. ʻO tei rave hoʻi i taua mau ʻohipa rahi mātau ra nō ʻoe i tā tō mata hoʻi i terā. Claude. Parau mau, ʻaita tō tātou mata i teie nei teie taime, noa atu e paʻi te mau feiā, mau mea e hiʻo ʻore, ʻaore rā ʻua ʻite. Mea haʻamanaʻo rā tātou te Atua anaʻe tō tātou oraraʻa, tā tātou e hiʻo nei, tā tātou tuatāpapa nei. Mai te mahana a Ietu hoʻi mai, i reira tātou i te mata roa e tō tātou Atua. Terā tau mea ra tā te Atua hinaʻaro, tāpeʻa mau pāpū ʻoutou tae noa te hopeʻa o teie nei, ʻia ora ʻoutou. ʻO te mau arataʻiraʻa, tō tātou oraraʻa. Parau mau, teie ia o tā tātou e ora nei. Tē fifi nei, mai tō ʻoe tiʻaraʻa faʻaroʻo. ʻUa here na ʻoe tō ʻoe Atua, ʻaita e ʻāueue, ʻaita e taiāraʻa. Tē piʻi atoʻa mai ra te Atua, te parau a Itaia e parau ra. Tē parau ra te Atua ē, e piʻi tō ʻoe terā mau feiā e taiā noa ra tō rātou ʻāʻau, e ʻetaʻeta noa tō rātou ʻāʻau. ʻĀpī, faʻaʻite atu. Hāmani nei au teie ao, terā ao ʻāpī, terā fenua ʻāpī, tē hāmani nei au, mai tā Ietu parau, e haere vau faʻaineine hōʻē vāhi nō ʻoutou, e oti hoʻi mai ʻōna. Te mea ia tā tātou e tīaʻi nei, te mea tā tātou e tūtava nei, ʻia puroro atoʻa, ʻia faʻaʻite te mau feiā atoʻa i Pōrīnetia atoʻa, e ui ia rātou ʻia faʻaineine mai te parau te hoʻiraʻa mau te Mesia, te reira noa te māmā i te kolo. Māuruuru Mami Sherman. Nā Isidore, ʻia tae tātou i te fenua ʻāpī. Tē faʻahiti nei ia ʻo perofeta Itaia i te pene 62, te ʻīrava 2, e ʻua ʻāpī tō tātou tātaʻitahi, ʻere? Tē nā ʻō ra paʻi e ʻite te mau fenua atoʻa i te parau-tiʻa nā ʻoe ra, e te mau ariʻi atoʻa i tō ʻoe ra hanahana, e maʻirihia ʻoe i te tahi iʻoa ʻāpī, nā te vaha o Iehova e maʻiri i niʻa iā ʻoe. E ʻite ʻoe tuʻu faʻahou ia Isidore. ʻEre? Tē parau ra te parau a te perofeta Itaia e ʻua ʻāpī, nā te Atua iho e hōroʻa mai. E ʻite vau, e piʻi faʻahou ia Claude. ʻEre? E ʻua ʻāpī, tā te Atua e hōroʻa mai. Te manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie faʻahitiraʻa tā Itaia. Mea rahi te mau mea tā te perofeta Itaia e ʻite ra, ʻua haere roa atoʻa paʻi te reira ʻite tōna, e iho te toparaʻa i te iʻoa o te taʻata. Mai te mea tē ʻite atoʻa ra ʻōna ē, ʻaita terā iʻoa tahito faʻahou, e tuʻuhia mai ra te iʻoa ʻāpī. Nō te mea, mea ʻāpī te mau mea atoʻa, hinaʻaro ia te Atua e taui i te mau mea atoʻa. Taui te iʻoa, taui, taui, taui te mau mea atoʻa. ʻEiaha noa e, nō te mea, mea ʻāpī, e faʻanahoraʻa ʻāpī mau mea atoʻa. ʻAita e faʻanahoraʻa tahito faʻahou ā, e mau faʻanahoraʻa ʻāpī. Mea au atoʻa, teie mau iʻoa, e iʻoa ʻāpī, teie nei, e aha paʻi ia teie iʻoa? Teie iʻoa ʻāpī. E? E riro ē te iʻoa ia o Ietu tē tuʻuhia mai. Nō te mea, ʻoia tei hoʻo mai ia tātou mai roto mai i te tīraʻa o te hara, tā te Pīpīria rā e haʻapiʻi mai ra, e iʻoa ʻāpī nā tō rātou. ʻAita terā iʻoa tā ʻoe e faʻahiti mai ra, ʻaita terā iʻoa faʻahou, mau iʻoa ʻāpī nā rā. Māuruuru tātou i te Atua, mai roto mai i te perofeta Itaia, mea rahi mā, haere roa atoʻa nei i te hīmene, haere roa atoʻa nei i te feiā ʻāpī, ʻaita e vāhi, ʻaita te perofeta e ʻite ra. Teie mau māramarama tā te Atua e hōroʻa mai i roto iāna. Māuruuru te taeaʻe Sirama, Mami Sirama. Teie nei, i mua paʻi te faʻahitiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau mahana atoʻa. E tē faʻaitoito nei tātou i te mau taʻata atoʻa ʻia nehenehe ʻia auraro i te parau nā te Atua. E tē vai nei te feiā hāmani parau, tē vai nei te rahiraʻa o te faʻaroʻo e vai nei i roto i teie ao, e tē tiʻaturi nei rātou nā roto i tā rātou haʻamoriraʻa e tā rātou ʻĒtārētia parau mau, ʻia nehenehe rā tātou i ʻite, e ʻere nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, nā roto rā ia Ietu Metia e faʻaorahia e tātou. Teie nei, e tē faʻaara mai nei ʻo Revetito i te pene 26 ia tātou, Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 14, tae atu i te ʻīrava 17 ē, te feiā paʻi e ʻore e fāriʻi i teie mau parau. E terā ia te mea e tīaʻihia mai ra e rātou. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 14, Revetito te pene 26 ē, ʻia ʻore rā ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai iāʻu, e ʻia ʻore ʻia haʻapaʻo i teie atoʻa nei mau parau. ʻĪrava 15, e ʻia vahavaha ʻoutou i tāʻu ra mau haʻapaʻoraʻa, e ʻia faʻaʻino tō ʻoutou vārua i tāʻu ra mau ture, e ʻino ihora tāʻu ra faufaʻa ia ʻoutou i te haʻapaʻo ʻore i tāʻu atoʻa ra mau parau. 16, e nā ʻō atu vau ia ʻoutou ē, e haʻapohe atu vau ia ʻoutou i te maʻi, te hotete, e te fevera ʻahu, e pau ai tō ʻoutou mata, e māuiui ai tō ʻoutou ʻāʻau, e ueue faufaʻa ʻore noa ʻoutou i tā ʻoutou mau huero, nā tō ʻoutou mau ʻenemi hoʻi e ʻamu. ʻĪrava 17, e faʻatano vau i tāʻu mata i niʻa ia ʻoutou, e pohe ʻoutou i mua i tō ʻoutou mau ʻenemi, e te feiā au ʻore ia ʻoutou, e riro ia nō niʻa iho ia ʻoutou, e ʻore noa ʻoutou i te auauhi, e riro ā ʻoutou i te fati noa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, i mua paʻi i teie faʻaararaʻa? Parau paʻi tātou ē, i mua i teie faʻaararaʻa tā Mōte e hinaʻaro i taua parau ia tātou, te pene 26, ʻīrava 14, tae noa atu i te 17. Tē parau ra paʻi Marati te pene 2, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaroʻo, e ʻia ʻore ʻia haʻapaʻo mā te ʻāʻau atoʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai i tōʻu nei iʻoa, tē parau mai ra Iehova Tapaota ra, e tuʻu vau i te ʻino i niʻa ia ʻoutou, ʻia faʻaʻinohia tō ʻoutou maitaʻi, e ʻua faʻaʻinohia na e au ʻoutou, ʻaore i haʻapaʻo mā te ʻāʻau atoʻa. Hinaʻaro anaʻe tātou tō tātou Atua. I fō tō tātou ʻāʻau ʻia tae maitaʻi i niʻa i tāna mau parau. ʻAita anaʻe tō tātou ʻāʻau tae mai tā Mōte parau ra i te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. Nō te mea rahi tō rātou ʻāʻau mau uaita noa i te mau mea atoʻa tā rātou e hinaʻaro ra. ʻUa tauturu hoʻi tō rātou Atua ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa i Mētēpara, nā reira tātou i te parau Claude. E te parau ra, hōroʻa te Atua i te pape, ʻua hōroʻa te Atua i te ʻīnaʻi, ʻua hōroʻa te Atua i te faraoa. ʻAita rātou e māuruuru i te reira. Hinaʻaro faʻahou rātou te aha. Nō reira, fārerei i roto rātou ʻāʻau e tuhi nō rātou ia Mōte, hinaʻaro rātou e hoʻi faʻahou mai i ʻAifiti. Nā reira mai rātou te haereraʻa mai. Te uiraʻa e Claude. Tē parau mai te ʻīrava Marati, te pene 2 ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaroʻo, e ʻia ʻore ʻia haʻapaʻo mā te ʻāʻau atoʻa ra, e ʻia haʻamaitaʻihia te mau mea atoʻa nō ʻō mai te Atua, e parau paʻi ia tātou. E aha anaʻe atu ai tā tātou hinaʻaro. ʻĀmene, ʻāmene. Nō reira ia te puta Teuteronome pene 28, mea roa nā te pene tāʻatoʻa, nō te mea tē faʻahiti ra i roto i teie pene tōmuaraʻa, te pene 28 ē, te maitaʻi e noaʻa i te faʻaroʻo, e te ʻino e noaʻa i te faʻaroʻo ʻore, e tē faʻahiti nei, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 14, Mami Hermene, ʻia faʻaroʻo tātou i te parau a Iehova, e haʻamaitaʻi ʻoia ia tātou. ʻOia. ʻIa ʻore rā tātou e auraro, e mai te ʻīrava 15 tae atu i te ʻīrava 68, e roaʻa ia tātou te mau ʻino atoʻa, te mau fifi atoʻa, te mau pēpē atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, Mami Hermene. E, te reira hoʻi te mea te parau noa mai ra te Atua, Vārua Maitaʻi o te Atua i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i tāna parau. ʻAita anaʻe tātou haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro, terā ia e fifi ia tō muri mai. ʻIa haʻapaʻo rā tātou i tō te Atua hinaʻaro, terā ia hōroʻa mai ʻōna i te maitaʻi. Nō te mea ʻite te Atua e parau paʻi tāua e Claudie, mea here nā te Atua te taʻata hara. Mea ʻite rā te Atua e au te hara tā ʻoe e rave ra, e au ia ʻoe ʻia tātarahapa mai tā, ʻua faʻahiti hoʻi te parau nā te Atua mai te faufaʻa tahito haere roa te faufaʻa ʻāpī. Nō reira, e rave rahi mau parau tā te Atua e parau ra, e ia tātou te mea. ʻIa roaʻa ia ʻoe tātarahaparaʻa, tāpae hoʻi ʻoe te vāhi tā ʻoe haere. ʻAita anaʻe ʻoe e taui i te parau nā te Atua, e aha anaʻe atu, e fifi, e pohe, e pohe mure ʻore tō muri mai. Te reira nō tōʻu manaʻo iti. Nō reira, e hoʻi tāua i, e haere tāua i mua roa te taeaʻe Isidore. Tē fātata nei tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou ʻati, ā. I roto i te Ioane te pene 20, te ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 11, ʻāreʻa Maria tē tiʻa noa ra ia i rāpae i piʻo iho i te menema ra, tē ʻoto noa ra, piʻo ihora ʻoia i raro mā te ʻoto, e hiʻo atura i roto i te menema ra, 12, e ʻite atura ʻoia i te piti puʻe merahi mā te ʻahu teatea, e te pārahiraʻa i te vāhi i vaihohia i te tino o Ietu ra, i te upoʻo te tahi, e i te ʻāvae hoʻi te tahi, 13, e ʻua parau maira rāua iāna, e aha ʻoe i ʻoto ai, e terā ra vahine? E ʻua parau atura ʻoia ia rāua, nō tāʻu Fatu i hōpoi-ʻē-hia e rātou nei, e ʻaore au i ʻite i te vaihoraʻahia e rātou ra. 14, e tei nā reira atu ʻoia e oti aʻera, e ʻua fāriu tiʻa atura ʻoia i muri, ʻite atura ʻoia ia Ietu i te tiʻa-noa-raʻa, e ʻaita rā ʻoia i ʻite ē ʻo Ietu. 15, e ʻua parau maira Ietu iāna, e terā ra vahine, e aha ʻoe i ʻoto ai, e ʻo vai tā ʻoe e ʻimi na? Parau aʻera ʻoia ē, ʻo te taʻata faʻaʻapu ra, e ʻua nā ʻō atura iāna, e hoa, nō ʻoe ʻoia i hōpoi ʻē ra, e faʻaʻite mai ʻoe i te vaihoraʻahia ʻoia e ʻoe na, e nāʻu ʻoia e tiʻi atu e hōpoi ʻē. E te ʻīrava 16, e ʻua parau maira Ietu iāna, e Maria. ʻUa fāriu atura ʻoia, e ʻua parau atura iāna, e Raboni, ʻo tei parauhia ra ē, e te ʻorometua. ʻEre? I roto i te hiʻoraʻa a te taʻata, te taeaʻe Isidore, e ʻere te mea ʻōhie ʻia ʻite ʻoiʻoi, ʻia māramarama ʻoiʻoi i te parau nā te Atua, i te mau taoʻa hōroʻa, nō te mea ʻua riro te parau nā te Atua ei taoʻa hōroʻa nā tātou i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa, e au teie taoʻa hōroʻa ʻia puruhia, ʻia mau i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia ʻore tātou ʻia hara, mai tā Tāvita i faʻahiti i te Taramo 119. Te taeaʻe Isidore. Māuruuru Claude, nō teie taiʻoraʻa mai roto mai i te puta Ioane. Ioane, pene 20. Mai te mea ra i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ia Maria, tē ʻoto ra ʻōna, tē māuiui ra ʻōna nō te mea, ʻaita i roaʻa iāna i te haere mai e Tahi e parau, mātau paʻi rātou terā ʻohipa e ʻoromiri, tāhinu, parau te mau, ʻaita te tino o Ietu i ʻitehia e Maria, teie ʻōna e hiʻo nei, mai te mea ra ē, e piti nā merahi, hōʻē i te pae, hōʻē i te pae, tē ui mai ra iāna, e aha ʻoe e ʻoto ai. Manaʻo vau e pauroa te mau metua vahine, i niʻa i te tiʻaraʻa tō Maria, hōʻē ā tō rātou tiʻaraʻa. ʻAita te tahi ātea hau atu te tahi, te māuiui e fāriʻihia ra e Maria. Te mea ia tāna e ʻite ra i ʻō nei, ʻaita te tino o Ietu e ʻitehia ra ē. Mai te peu rā e taiʻo mai tātou te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, e Maria, ʻua fāriu atu ra ʻoia, parau atu ra iāna, e Raponi, tei pārahi ra ʻoe e te ʻorometua. E? Iho, mai te mea ra i ʻō nei e tē ui, tē parauhia mai ra ʻoia e Ietu. Ha? ʻIa hiʻohia teie faʻatiʻa, nā e parau, nā, teie tāuʻaraʻa parau ra, mai te mea ra ē, tē ʻī faʻahou mai ra te ʻoaʻoa i roto ia Maria. Tē parauhia mai ra ʻoia. Te mea e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei, maoti rā, terā ia tāuʻaraʻa parau. Terā tāuʻaraʻa parau, terā nā mua atu, ʻaita. I muri mai, tē ʻitehia ra terā tāuʻaraʻa parau. ʻĀtira. Nē. Te reira tāuʻaraʻa parau. E tupu atoʻa te reira tāuʻaraʻa parau, ʻia tae anaʻe tātou i te raʻi. Hōhoʻa te reira, e nehenehe tātou tāpeʻa mai. Te reira tāuʻaraʻa parau, e tāuʻa parau atoʻa tātou ia Ietu, ʻia tae anaʻe i te raʻi. Te manaʻo, ha? Māuruuru. Isidore. Te uira teie, uira a Mami Herman. Nā hea ʻia haʻapiʻi i teie mau parau? ʻEre? Te faʻahiti ra Pauro i te Torinetia 2, pene 4, te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava 18, i ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Mami Herman, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻore mātou i taiā pohe noa ai, noa hoʻi te taʻata i rāpae au nei, tē faʻahouhia nei te taʻata i roto i terā mahana, i terā mahana 17. Tō tātou hoʻi pohe iti poto noa māmā i teie nei, tē faʻatupu nei ia i te ora rahi roa e teimaha, e te mure ʻore e nō tātou. 18, tātou hoʻi e haʻapaʻo nei, ʻeiaha i te mau mea hiʻohia ra, i te mau mea hiʻo-ʻore-hia ra, ʻo te mau mea e hiʻohia nei hoʻi, nō vaivai aʻe ia, e ʻāreʻa te mau mea hiʻo-ʻore-hia ra, e tiʻa mau ia i te vairaʻa. Mami Herman, mea roa nā teie ʻīrava 18. ʻEre? E vai ia te mau mea i te vairaʻa, parau atoʻa tā te Atua i faʻahiti, ā? Mea rahi te mau parau tā tātou e tāuʻa parau, e parau pāpaʻi a Pauro ia tātou i teie mahana. Te parau ra paʻi nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe Claude, te parau ra Torotai te pene 3 ʻīrava 10, te parau ra ē, e ʻua faʻataʻa ʻāpī ʻo tē faʻahouhia i te ʻite ra, mai te huru atoʻa o tei hāmani iāna ra. Amen. Mai te peu ē, tei roto tātou, tō tātou oraraʻa moʻa, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo Teretetiano, e ʻite tātou te mau taʻahiraʻa atoʻa te huru o te Mesia i roto ia tātou. ʻAita ia tātou e rave faʻahou te mau faʻahou nō rāpae, e faʻahou ia tātou, ia tātou, i roto i tāna parau te mea, nā tāna parau, arataʻi ia tātou te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. Amen. Claude, auaʻe paʻi te parau nā te Atua. Auaʻe te parau nā te Atua, e haʻapiʻi mai ia tātou ē, nā ʻō ʻoutou i tuatāpapa mai i te parau, e aha te mea tā Itaia e parau ra ia tātou i teie mahana. E vaiiho ia tātou arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Te reira, mai tā Pauro e parau te Taratia i te pene 5 ʻīrava 16. Te parau ra Pauro ē, ʻua hiʻo na te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. Teie nei tātou teie taime. Tō teie mau uiraʻa tā tātou e tāuʻa parau nei, Claude. E aha ia tā ʻoe faʻaotiraʻa? Faʻaʻite pono mai ra ʻo Itaia te mau mea atoʻa i niʻa i te raʻi. Ioane. E ʻo Ioane. Nā reira paʻi tātou parau. Taiʻo ra māmā i te mea hōʻē ʻīrava hopeʻa te Torinetia 2 pene 5 ʻīrava 7. Te parau ra Torinetia 2 te pene 5 ʻīrava 7. Torinetia 2 te pene 5, taiʻo māmā i te mea. Tē nā ʻō ra paʻi te parau pāpaʻi ē, ʻīrava 7, e haereʻa faʻaroʻo hoʻi tō mātou, e ʻere te haereʻa i te mata, e tano ia i terā uiraʻa, i tā mea tā Pauro e parau. Noa atu ā tō tātou mata e ʻite, e hiʻo, e aha te ʻohipa e tupu ra, mai te parau nā te Atua, tē faʻaʻite mai ra, terā huru oraraʻa, terā tōna vairaʻa, terā huru oraraʻa, terā tōna vairaʻa. E te oraraʻa mure ʻore, tei niʻa iāna ra, tē faʻaineine mai ra ʻoia te hōʻē faʻaearaʻa nō tātou. Te reira noa tōʻu manaʻo i te tāpati. Māuruuru, Māmī Carmen, ā? Taeaʻe Isidore, te tahi manaʻo poto tō ʻoe, nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa? ʻAita, te tahi manaʻo poto, haʻamāuruuru ia i te Atua, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou, te māramaramaraʻa, te nahoʻa, tāna ʻōpuaraʻa, nō terā fenua ʻāpī, nō tātou atoʻa te taʻata i tiʻaturi iāna, terā ia te mau faʻanahoraʻa, tei faʻaineinehia mai, faʻanahohia mai e tō tātou Atua. Māuruuru nō teie manaʻo pūʻohu, Māmī Carmen, taeaʻe Isidore. Māuruuru atoʻa ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, teie hopeʻa hepetoma, ʻia maitaʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamori iāna ananahi, tau hora noa, pātata mai ra te tāpati. E ʻua riro teie mahana, e mahana haʻamaitaʻihia, mahana moʻa, e ʻo ia tātou ʻia tō tātou turiraro, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamori i tō tātou Atua. Nā reira, māmī, te mea faʻatae hōʻē parau i aroha roto ia Pōrīnetia atoʻa. Haʻapoto noa mai, Māmī Carmen. ʻIa ora na paʻi tātou teie matahiti ʻāpī, piri mai ra ia tātou, tomo atu e tomo atu ai tātou roto i te matahiti 2019. Haʻamaitaʻi mai, ʻia haʻamaitaʻi rahi mai te Atua ia tātou, teie mahana tā tātou e ora nei. Nō reira, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻāmito roto i te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua tātou i arataʻi i te mau mahana atoʻa. Tiʻaturi iāna, ʻo ʻōna anaʻe tē tauturu tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa tā tātou e ora nei. Te reira noa tāʻu parau e parau ia tātou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa, te mau mero, feiā faʻatere e tae noa atu tō tātou parau ʻorometua. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru, Māmī Carmen, nō teie poroʻi. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou faʻanahoraʻa, e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuatāmaha, nō te matahiti 2018. E teie hepetoma i mua, ʻaita tā tātou haʻapiʻiraʻa monirē mahana piti, mahana toru roa tātou e fārerei ai, nō te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō niʻa iho i te puta ʻApotarupo, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui, faʻahou, nō te mea, e hoʻi mai ā teie mau parau tā tātou e faʻahiti iho nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i muri nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i tō tātou fārerei faʻahouraʻa, ʻia nehenehe te matahiti 2018 e haʻaferuriraʻa ia tātou, e aha te fā tā tātou e rave nō te matahiti ʻāpī tā te Atua e hōroʻa mai nā tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa pae vārua ʻia tōtonuhia i niʻa iho i te Mesia, e nā roto anaʻe te reira tātou e maitaʻi roa ai, e tomo ai tātou i roto i taua fenua ʻāpī tāna e faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi. E piʻo noa mai tō tātou pō i raro, e faʻaoti atu tō tātou tāvini i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Fatu, māuruuru nō teie mau parau, māuruuru nō te mea ʻua tūraʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa nā roto i teie mau parau atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i roto i te puta Isaia, te puta ʻApotarupo, tei pāpaʻihia e Ioane, ʻia nehenehe teie parau ʻia faʻaʻitehia, ʻia ʻōperehia i roto i te mau ʻāʻau atoʻa tē faʻaroʻo mai nei, e ʻia nehenehe tātaʻitahi, te taʻata tātaʻitahi, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, ʻia peʻe ia ʻoe e tō mātou Atua, e ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa ʻia fārerei i pīhaʻi iho i tō mātou Faʻaora ia Ietu, ʻia tae i taua mahana ra e hoʻi mai ai ʻoia, e ʻo tā ʻoe i faʻataʻa, nō te fārerei-faʻahou-raʻa e mata e mata. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa, e haʻamaitaʻi mai i te tāmoriraʻa o te mahana tāpati e fātata mai nei. Teie tā mātou aniraʻa e tō mātou Atua, e ani atu e mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.